Tengo un Hyundai Elantra con un código. Este es un Hyundai Elantra 2013. Tiene un código del cilindro número 3, un misfire en el cilindro número 3. Vamos a ver qué es lo que tiene. Aquí está el problema del vehículo. De acuerdo a lo que revisamos, revisé la bujía primero, estaba bien, pero ya reemplacé el collo, así que el problema se fue y el carro casi está listo. Así que de no ser el collo, pues había que proceder con lo que es el inyector o checar la compresión, pero fue algo simple, realmente fue el puro collo nomás. El carro ya casi está listo para las emisiones.